3 kuzas ki N kumesa ta sabe sobri vive li na Mérka dipôs ki N kumesa ta vive li na Mérka. Primeru kuza é ki saúdi, kuida di bu saúdi li na Mérka é mutu karu. Denti nem se fale. Ou seja, si bu ka tiver un seguru di saúdi, bu pode ba em urgência, emergência, bu ta paga un bon dinheru si bu ka tiver seguru di saúdi. E si bu krê ba un klínika partikular, un spesialista, inda más karu. Ou si bu krê trata di bu denti, inda más karu. N tene un denti stragadu, N sta pensa na ba Turkia pa ma trata ku kel denti. Kel é nha irman ki fla-m, el sta Turkia pa el ba konpo denti. Mo li na Mérka ka ta da pa konpo denti, é karu dimás. Sigundu kuza ki N ben nota li, é ki li kada un é pur si só. Não é ki es ta fra? E um por um, Deus por todos. Exato. Li kel ditado la ta aplika konpletamenti. Mo li kada kenha ten se responsabilidadi, kada kenha sa korre pa di sel, i é ben difísil bu odja un algen importa tantu ku un algen na sintidu di ba djudal paga se bel ou something like that. Ma tanbe kila ka ta kontise na ninhun lugar, mas li na Merka en partikular tudu algen ta korre, é un korreria, tudu algen é por si só. Terseru kuza li, tudu kuza ta funsiona ku kreditu. Bu pode tene txeu dinheru, mas si bu ka tiver un kreditu, provavelmenti bu ka ta konsigi kunpra un kaza, ô finansia un karu. Nton, bu meste ten un bon kreditu djuntamenti ku dinheru pa bu kerse li finanseramenti. Si nhos ta konkorda ku mi ku kes 3 kuza li, nhos dexa li na komentariu. Si nau, tanbe nhos dexa li na komentariu. I ka nhos skise di sigi li na nha perfil, ta ben? Beijinhos, ate o próximo vídeo!